beri sikli asal naitak siklarok no kari burarok bahaino nukha hangkai flat bedam sing thangane naitok bai gedalai aino lekha pora bo tongkhangkai tei busak sing naitok ngai thang chini borok rok apte heklaino kaisa koktuma kasoi phaika tribri khorango obokhe opti hai rungya sia murkho bungya first semester of porinai beri kotok sorai thida nangkha tamani bagai bising kok kobang mano tongo patimung potika Amarpur degree college porinai 10 tuini khoroksa buri sikli boni mungkha Elizabeth Jamatia bo sak saisingno theika mangpliwo phunugo optino phiaba obokhe tamo abo soino saimano mangpli nugui bukhuk Elizabeth Jamatia bo kotok soroi thia bono kotok soroi butharo u manai ayang pisarjak obo ahaino langka angya aboni sikang kabangmano yakdu khudu yakung yak dumlaijak soklaijak no mangpli srai no sawi khunaro u mangpli tei kaisa hangkangke burirok balai kheno privacy no maintain khlayo tomungno burirok privacy maintain khlaya khangke u hayung saka tola ngi thangkamung phiaba o mangpli nugui sing srai no saimano bukhuk Elizabeth no busi Bothar jago hnai khatni stand baijak noksingni manai khunai orai poroi ahaino ungjak obo langkano ungya tai singpro samani hai burirok balaino privacy no maintain khlayo hnai kok samani hai kebo kuno burui thina sigang kebo gam sabai hawa khoksawi suicide khade khlaino tripri khorang nai tongnai burirokni thani kaisa kok sumung norokni one sumung norokni privacy no tui norok opti hai khe tumuno thina kalai kangka thudu thuino kha khlayo ri chum kengya tui kurugya tui hnaino chumui thuyana phiaba opte kle hawa khoksawile privacy no one chu yagai theiglakna hanai tripri khorang kha khlayo phiaba kokhe opte hai chini adongrok patimung thayo thangi tongo buskangni jorao update manai tongna bagai norok chewi nai tongdi norok nai tongo tripri khorang